Sam 23. Toupa chingpa muanhuai. David la. Toupa tuh hon chingpa ahi a, ka tasam kei ding hi. Aman loupa hingnou mitmet munah a hon kualsak zel a, tuidai dide kiangah hon pi zel hi. Ka hinna a hon bawl hoihsak zel a, ama min ziakin diktatna lampi ah a hon pi zel hi. Ahi, sihna lim phaizang tawn mahleng, gilou himhim ka lau kei ding. Nang ka kiangah na om ngala, na khetbuk leh na chiangkhun in hon khamuan zel hi. Hon doute mitmuhin ka ma ah dohkan na bawl khola, ka lutang thau na nilh khin a, ka nou a dim let hi. Pellouin hoihna leh zahngaihna in ka damsung ni tengin hon zui zel ding ua, huchiin Toupa in ah tangtawnin ka om nilouh ta ding hi.